Tere kõigile! Selle nädala videos arvasin, et ma räägin maskidest. Ma olen nüüd olnud üle kuu aja Brüsselis, kus maskide kandmine oli 1. oktoobrini kohustuslik. Ja siseruumides, Euroopa Parlamendi ruumides on maskide kandmine siiamaani kohustuslik. Nii et ma arvan, et ma olen selle kuu aja jooksul õppinud maske kasutama ja õppinud nende vahel vahet tegema. Miks mul on lennu süles? Lennu on mul süles sellepärast, et tänu lennule sain ma sellise imelise maski. Selle maski saatis mulle Eesti Šoti klubi ja selle maski värvides on siis kokku pandud Šoti ja Eesti värvid. Nii et Lennu, aitäh, et sa näitasid oma imeilusat rätikut ja kui sa tahad, sa võid nüüd mängima minna. Kui sa tahad, sa võid süles edasi istuda. Vist ikkagi läheb. Aga nüüd maskidest. Need riidest maskid, mis on laua peal, on minu maskid, mida ma kasutan igapäevaselt. Ma kasutan päeva kaupa, vahel vahetan poole päeva pealt. Need ei ole meditsiinilised maskid, need on pestavad maskid, nii et iga päeva lõpuks või iga kord pärast kasutamist ma pesen ära ja triigin need maskid ära. Ja järgmiseks päevaks on nad jälle kasutatavad. Mul on ka meditsiinilised maskid. Nad on kilesse pakitud. Ja need on need maskid, mida te ilmselt olete ka apteekides näinud. Neid ma hoian nende kordade jaoks, kui ma pean minema kas siis testi tegema või pean minema sellisesse kohta, kus ei piisa riidest maskist, vaid kus on vaja meditsiinilist maski, mis kaitseb rohkem mind, kaitseb rohkem teisi. Ka Euroopa Parlament on teinud maski. Euroopa Parlamendi mask on samuti riidest ja seda tegelikult ma kasutanud ei ole. Ta on valge, ta ei ole eriti mugav, sest mis teeb maski mugavaks? Maski teeb mugavaks see, kui tal on nina juures metall. Eriti minusugusel, kes ma kannan prille, ma saan maski ette panna, ma saan sättida nina järgi, ma panen prillid, mul ei lähe prillid uduseks ja ma saan selle maskiga käia. Kui seda traati nina ümber ei oleks, muudaks see palju ebamugavamaks maski kandmisel. Ja mis mul veel alati kotis on, mul on kotis alati ka kuumikindad. Ma kasutan neid minimaalselt. Kui ma lähen poodi või kui ma olen bensiinijaamas, siis on tavalised kuumikindad ja mina olen kasutanud neid mitu korda. Nii et selline on minu maskilugu. Ma ei taha öelda, et ma olen maski ekspert, kindlasti ei. Aga niimoodi olen mina harjunud maske kasutama ja ma soovitan kõigil ka Eestis. Kui te olete ühiskondlikus transpordis, kui te olete siseruumides, kui te olete poes, kandke maski. Te kaitsete ennast, te kaitsete teisi. Püsige terved ja järgmine kord räägin jälle tööst Euroopa Parlamendis.